Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Timog ning Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Alright, marhay na pagkaaga po sa Senta Gubos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingkog din Barangay, Morning Edition. Aldaunin na Martes, Pizza 3 sa bulan po ng Disyembre 2024. Alwin Double L, Alwin Basi Daliobit sa ito pong makakaibanan. Sundo kitang alas 8 din pagkaaga ngunyan sa programa. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido dyan sa lado teknikal, yon dyan si Darwin Obido. Sundo kitang alas sundo kitang alas 8 ngunyani na pagkamoring digdi po sa programang ini. Ngunya na aldaw na ini ni Martes, December 3. We have 22 days before Christmas. Merry Christmas po sa kabos na baga kababayan niya itong nakantabay ko niyan. Sa may mga birthdays naman, happy birthday po sa Sento Kabos. Sa mga kamatian Get Wilson. Sa kabos na nakatutok na ko dyan, kami po naglalaom na nasa marahi kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Daday po tagmamati din anuman na katibaadan sa indong mga buhay. Kumusta na po tabian sa tuyang kinaban? Takol kitang dapat na pasensya na kamukan sa kuyang boses ta naiban sa kuyang boses because kan sipon. Sinipon ako nin grabe.
Siguro so kan Sabado ini, kan Sabado po tabi ini na may piglakaw ako. Talagang napitpit ako. Pagkatapos kan sa tuyong programa, napitpit ako eh. Anyway, ano po ang satuya na bagay istorya ngunyan? Apat po ang satuyang o tulo ang satuyang topic ngunyan na pagkaaga. Inutunta po tabi ang problema dyan sa Peaceport ngunyan. Peaceport, pig-aragawan nindo pig-aragawan nindo po tabi ibuburoking ko kamo. Nagaragawan siyempre ta bagong liderato, bagong mayor. Siyempre dahil man pwede na sudati iyo. Pagunan nindo, simple ang dilin siya po tabi dyan. Nakulaon ang dilin siya dyan. Dahil nindo ako paglansi yung digdita, yaon man kita sa sektor na yan. Kami nga ni, abo magdara dyan. abo kami magdara dyan. Luwas sa mga parasira ta. Sa Legazpi City Public Market. Luwas na kamo. Ang binamagulpi pagkabugon dyan. Taig madaki gustong magkarapot ngunyan gusto magkarapot ngunyan po tabi sa Legazpi Peaceport. Kaya dyan sa mga taga number 1 na apektado, mga taga Rapo-Rapo. Tapos siguro sa mga taga Camarines Sur, maghanap na lang po tabi nin iba na sabing bulungan. Hanap na lang din ibang bulungan siguro. Tangani na dahi ka mo madilin siya ni Nosto, nin katakot-takot na dilin siya. Apira sa syudad, siyempre sa syudad, igwanin per kilo gayod. Kung di ako nasa sala, 1 peso. Pagrulayan tayo taon-taon Mantang yung Comelec po tabi, nagkaigwanin na rodyo, mapadapit digdi po sa paggamit ka na automated counting machine. Kaso hapon, yaon man kita dyan, nagatindir po tabi kita dyan sa rodsyong iyan. Pinanginota ni Comelec Regional Director Attorney Maria Juana Balesa, tapos siyempre yung mga stakeholders na yaon dyan, igwaman ki nagtisting magboto, pero sa mga pagaran iba-iba actually bako man ito mak-eleksyon. An mak-eleksyon po tabi, gigibuhon yan mga before an campaign period. Next year na yan, mga Enero or February. May hiling mo dyan. Actually ngon yan, dahil pa man talaga final baga, pizza 12 pa, I think pizza 12 pa yung final na listahan kan Comelec. Maluwas po tabi. Dahil pipinalisar pa yan ta. Dahil igwa pa nga ni ki mga pig-resolver pa sa mga nuisance candidate. Kung dahil pa na-resolveran sa mga nuisance candidate, dahil pa man talaga yan ki final na listahan sa Comelec. Gustong sabihin, ang mga practice na yan, may mga balota yan po tabi. Yan, tunay na balota yan na gagamiton, pero may mga pangaran na iba-iba. Di ba? So, siring kayan. Pag mag-eleksyon, iyon na yan po, so balota talagang tunay. Balotang tunay. Na susobre yan, na titistingan, tangani na mahiling kon ang resibo o nangyay sa ibinoto ko si Alwin Liobit, di ba luwas dyan si Alwin Liobit kong kandidato, di ba? Kung dahi kang boto, di dahi kang mandala, kung dahi kang boto duman sa mag-eleksyon, dahi ban. Kasod ba, parang roadshow man sa na ito, tabi, ipinapasabot po, kung taiba baga ngunyan, mero ngunyan, bako na so smart magic, mero na ngunyan, bako na so smart magic kang Comelec, ang makapot, Korean firm, tabi, ang makapot kay ni. Ngunyan, ang Comelec, maduman sa mga barangay, 3,000 na barangay po tabi ang target bisitahon. Tapos kung may mga opisina kang gobyerno, ay opisina pribado, na gusto po tabing makaukod, mag-request lang sa Comelec kanindo, malinaagaman sa kuyang misis o yan. Okay, good morning. Hey. Nakaantabay siya sa live. Kanya na pagkaaga. Okay? Digdi po. Okay. Yan. So, anyway, sabi ko po tabi, kung
ini tangani na masabutan pero ang mga botan di aram ng paggamit kan smart math akan computerized election system. Aram ta na baga po yan, di naman kita masasala dyan ta. Gabos tabang kita kaan. Kundi ang hilingon sa nanindo pag botohan, kung subinoto nindo, nagluwas duman sa resibo. Tap kung dai, nagluwas, pwede din do yan na ireklamo duman. Ups, o ni tabi, ang binoto ko, iba man so nagluwas na resibo, pakikuan dyan. Pagkatapos kan eleksyon, saka na yan po. Taday man pwedeng maulang ang proseso. Diba? So anyway, iyon na po yan. Alat-alatong lang tamamak eleksyon man yan sa mga masunod na aldaw na bulan. Tangon yan busy pa. Dahil pa man yan maasikasungon yan December January, before pan campaign period, iyon na yan. Okay? Then, ang sa tuya na mayor na timangon yan, dua ining mayor na timata, iyan na Peaceport, lokal. Pandua po, iyo ining si Vice President Sara Duterte. Si Vice President Sara Duterte ay sinangatan po tabi nin kaso. Sinangatan na po tabi si Vice President Sara Duterte nin nin impeachment complaint. Sinangatan po siya nin impeachment complaint. Digdi po tabi sa Kongreso, sa Kamara de Representantes. Ang proseso talaga kan impeachment, duman sa Kamara de Representantes, no? I-impeach ka. Taan mga impeachable official, siring kay BP Sara Duterte, kay puan mong iagi sa impeachment. Dahil mo siya pwedeng kasuhan na pahalion sa pwesto po tabi because saro siya po tabi na vice presidente. I-impeach mo muna. Parehas yan kang presidente. Pero alam ta po na actually, ang mga impeachable official, ang impeachment process po, bako iyan criminal procedure, bako iyan criminal procedure, kundi political in nature ang impeachment process. In-impeach ka pero walang kulong. Di ba? Halimbawa na impeach ka, walang kulong. Ta-impeachment na iban pwedeng magpakulong, magtaramso. Taan mga judge dyan, bako po tabi yung mga justices, bako yung judge kang korte, kundi po yung mga senador, ang judge, ang reklamo maagi sa Kongreso, nakulon agihan kayan, ipinail sa Kamara de Representantes, tapos igwa po na nag-sponsor, maabot po tabi dyan sa igwa po yan in committee, o may committee yan po tabi na magdadangog kon sufficient informed in substance. Saka po tabi pagbubutuhan, pagbinutuhan po sa plenaryo na. Pag sa plenaryo po tabi na confirm na igwa nin sufficient informed in substance, isasakat yan ang impeachment complaint duman po sa Senado kung sa induman pag didebatihan kan mga senator judges. Diba? Ang impeachment complaint na sinangat po tabi kan religious leaders, kan civil society organizations, kan Makabayan Black, tabi, nagkapiradigdi ang sinasabi po, inot, culpable violation of the Constitution, graft in corruption, bribery, betrayal of public trusts, in other high crimes. In other high crimes, in general di mo pwede sa kaso na in general ani kakaagmo. Taura man dyan sa kaso, sa kaso po, pwede mong saangatan, alimbawa ngay ako kasuhan mo, ura akong kasong iba, kundi ibubugtak mo any violation of the revised penal code. Kung sa korte, any violation of revised penal code. So, judge ka, pahanapon mo pa kung pirang article sa nyaon, tapos
piraan sub section, sub paragraph kan revised penal code, anapon mo tangani na makonvict sa dako. Dahil man pwedeian. Dapat pag sinabi mong kaso, identified kung ano po ang sinuhay kan saro na individual. Tiding in other high crimes. Ano ang other high crimes? Dakulan ba kaya na kaso? High crimes po tabi, murder, high crimes yan. Drugs, high crimes. Di ba? Genocide, agabos yan po tabi, high crimes. Pero, kung iligon mo, dahil man dyan si Sara Duterte kaan. Ini po na culpable violation of the Constitution, graft in corruption, betrayal of public trust. Hindi ko lang kung kuan ini. Tapos siyempre, sabi ko disendo po, an impeachment trial po tabi is political in nature. Maybe sa Kamara de Representantes, sa Kamara de Representantes po, baka makuaninda yan, mahanapan in remedyo ta, siyempre, birilangan bagay ininoy, aram ta po tabi ang Kamara na, kung ini, bako ini maka Duterte, maka Sara Duterte, bako po ang Kamara, nagkapira sa lanyaon dyan. Ta, sa mga congressman ta, dahil man sinda pwedeng magsuhay sa Marcos administration, lalo na kay Tamba, kay Tamba Los. Dahil man sinda pwedeng magsuhay dyan. Tapag nagsuhay sinda, dahil sindang kwarta. Di ba? Mga honorable, kung igwa kinakadangog sa kuyang congressman ngon di ba? Dahil na kumakuan kayan, aram na yan po kan tao. Na kung dahil ka mo dyan, alimbawa, bako ka sup-sup doon sa House Speaker, tapos doon sa saro pa, doon sa appropriations, babay ka. No, never mind. Di ba? Dapat sumup-sup ka sa lubot kan mga taong yan, ngani na kuan ka. So mga congressman, siyempre, maski abo-abo, maski di ka man kinahihiling, pait ka ta, sayang man kan, di din siya bago-bago. Yung bagay yan, aram na yan kan tao, dahil man nindo yan po tabi, jawa, dahil nindo yan ipalandakan po tabi interview, konsensin, aram na yan kan tao kung paano ka mo nagdidirilin siya. Iyo, so mga senador man yun yan, dahil ko aram po tabi kung, pero ang hiling ko digdi, sa totoo lang, dahil sufficienting bilang po, dahil ka mong sufficienting bilang, tangani na maglargay ng impeachment. And remember na pag isinakat mo yan ngunyan, dahil inintindi, sa susunod na taon, dahil naman ang pwede. Maalat ka naman yung isang taon para bir mo masangatan ng impeachment complaint. Ito patapos na ko dyan eh. Maalat ka naman yung isang taon, pero bir mo naman nasangatan yan ng impeachment complaint. 1 year, ban. Iyan ang nagsasayang ka mo ng kung dapat iniro. O kaya lang siyempre, ma-eleksyon baga. And after kan 2025 elections, mahiling tayan po tabi, baka kung pag-abot dyan, so mga kaapil ni Tambaloslos, magkapirerde. Pag nagkapirerde, tapos, ang final phase o stage po tabi, o final term kan presidente, tadwa bagayan, sa first term na 3 years, medyo mararaho ng presidente dyan. Kaya po, mo sumunod ka eh. Pag naka-eleksyon na po tabi, nakatulong taon na ang sarong nakatukaw na presidente, pag pa-4 na taon na siya, sundo sa 6 na taon po, iyan ang inaapod na lame duck president. Dahil naman matubod sa imo sa mga ay, pare ka naman ngayon. Lalo na kung mga 1 year, ay, pare ka naman ngayon. So mga congressman, mga garuyan so ibang mga congressman, garuyan sa mga bariw-bariw, kung sa inso, kailan ka mong bariw-bariw sa dagat, kung sa po tabi susulog kan tubig, duman niya nakahapoy so dahon kan bariw-bariw. Iyan ang kadaklan sa mga kongresista na kunyan, garu bariw-bariw,
kung saan po tabi so sulog kan dagat, kan tubig, duman po yan nakaapling. Iyan po ang sistema kan sa tuya na kadakla ng mga kongresista digdi. Makasupog man ko ta nataramon adi, kaya lang iyan ang realidad eh. Kung baga ganay po tabi, sa totoo lang, mas may tiwala pa ako sa mga senador kaysa sa Indo po. Nagkapira lang digdi ang pinagkakatiwalaan niya tong mga congressman, lalo digdi sa Albay, may mga congressman digding maorag. May congressman digding mga maorag man. Ayaw. Pero the rest, never mind. Then ako magpaparataram, ta puro man sana yan, kuhan. Puro man sana yan, oy. Pagdilin siya man sana. Ayaw. Puro man sana yan, duro dilin siya. Tubad-tawad man sana yan. Tubad-tawad. Awinda. Ayaw. Kung sa inso may pirak, duman ka mo. Di ba? Di ba? Simple nga yata. Ganun man yung... Daka. Ipo yan sa impeachment complaint na isangat na po tabi. Ang sakat po tabi, nag-sponsor, iyo si Akbayan Party List Congressman Percy Candinya, Sindinya. Siya po ang sakat. Siya po ang ma-sponsor. So quadcom, magkwa na ka mo, dahil nakamukan ko quadcom bindo. Yun na, ito impeachment na hindi, no? Yun na yun fight. Fight na din do tayo na yan. Ang purpose baga din do, palion man sa subisi presidente, di ba? Di fight. Yun na yun ang pagkakataon din do eh. Impeachment na yan. Ano pa? Tudas na eh. Sige. Kaya lang, ang problema, pag-abot naman sa Senado, medyo malipo tayo. Sabi niya sendo. Tawad niya sendo. 26, lampas, alas 6. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 31 lampas alas 6. Goodbye to Milman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang mananauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa.
Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors digdi sa Christmas activities. Ang Tancholing General Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, La Roca Miranda Suites and Huawei's Restaurant, Tacantola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Manager Owner, and Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Giritan. And GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes, Bicol Pod Delights Catering Services, Parokdos Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tesnota Manager, Cold Valley Purified Drinking Water, Radio Street, Taragalbay, Mrs. Erlinda Tapia, Manager. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi sa Christmas Activities 2024. Alright, so sige. So, kuha na palan, pasuruhay na digdi po tabi sa pagkapot kan Legazpi Peaceport. Pero an aram ko kay ni may kuha baga iyan, may kontrata, no? Igwa din kontrata yan po tabi from city government, siyempre na konsisyan makapot si dating si Kapitan Abaluado dyan, tapos si Councilor aram din do iyan na Peaceport kasi iyan na Peaceport kasi po parang iyan po sa mga broker. Halimbawa po ika nagdaranin sira. Taga-rapo-rapo ka ha. Ayan po sa mga broker. Halimbawa taga-rapo-rapo ka ngaya, madara ka po nin sira dyan sa bawal na tabi digdikon taga-sain ka man, taga-Samar ka, taga-Camarines Sur ka, taga-Albay ka, madara ka nin sira, mapabakal ka nin sira po nin supply para sa Legazpi. Maagi ka dyan sa Peaceport. Maagi ka sa Peaceport. Ganyan, so mga parabakal, madyan man po, tapos igwa dyan kinagkakapot na tawo, naduman ka po tabi marani tangani na makakuha ka nin supply, makabakal ka. Apod kayan po bulungan. Anapod kayan bulungan. Aram ta po ang nagkakapot kayan dati si Councilor Bariso. May mga tao man po. Pero susog sa ordinansa kan syudad na ang gabos na sira na naglalaog diyan sa Peaceport, magbabayad ka sa city government piso kada kilo. Alimbawa ang sarong mostly ang standard kan banyera kan sira nasa 50 kilos yan. So therefore, ang kada banyera mabayad ka, may ticket hadi sa Legazpi City Government nin 50 pesos kada banyera. Kung luminaog diyan 50 pesos. Kung luminaog dyan po tabi, sanggatos na banyera an aldaw. Sanggatos na banyera an aldaw. Tapos, 5,000 na kilo. Sa standard sana, 5,000 na kilo an sira na naglaog dyan po tabi, oro aldaw. Sanggatos ng banyera. Susuplayan sa Legazpi City. Minsan dyan, pag nagbabakal sa mga taga-daraga, kung naglaog po 5,000, sa mamiso po, dapat igwanin ang LGU, igwa po rin makukuha na 5,000 pesos kada aldaw, duman po tabi sa babayadan ninda sa per kilo kan sira na naglapag dyan po sa Legazpi Port. Dyan po tabi sa Legazpi Port po tabi na dapat iyo po an agian kwan sana iyo po tabi an
abugtakan sa na po, kan sira dyan. Taketo, kanda pa yan, iyan dyan sa dapdap, ay sa puro. Kanda pa yan, maski sa ingkama, pwede magdara, diretso digdi sa may. Kuan, ito ko na so, okay, kaya lang siyempre, kay puan man na magbayad, so, magbayad sa LGU, tangani na may income man lamang, so LGU. Di ba? Ngani na magka-income man so LGU. Ngunyan, bako sa naman yan, taan totoo kayan, so broker na pinagdadarahan, nagdidilin siya man ito. Apira po tabi kan babayadan mo sa ticket na piso piso po tabi kada kilo kan sira. Ang kada banyera 50 pesos. Na may resibo yan po tabi hali sa city government kan Legazpi. Direkta yan na pigbabayad sa city government kan Legazpi. Gentleman's agreement po kang broker, kung sisay ang mga broker dyan, gentleman's agreement po yan. Halimbawa, ako so broker, may duwang partido so supplier tapos so buyer, duman ka mo marani sa kuya gabo, sa broker. Halimbawa, so pabakal kan supplier, gurano ngaya ang presyo kan sira mo ngaya mananggatos. Mananggatos tabi. So supplier ito, maranis ako ang broker. Tapos so broker na, so supplier naman, ay so buyer naman, maranin man sa kuya, da broker. Kura na nga tabian, kilo, ngaya 100 Gs. May 10 pesos ako kada kilo kung may sarong banyera po na sira sa 10 pesos, igo ako nin 500 kada banyera. Kung may 100 pesos, may 100 kilos ako na isi-supply sendo, igo ako nin 1,000 pesos kada duwang banyera, 100 kilos yan. Kung saan, mabayad ka, ikaso buyer, mabayad ka sa broker. Ano na yatabi, so bayad ko, 100 pesos, 10,000. Dara na yan. Tapos, ako man, mabayad naman ako, pagkatapos mong magkuakan koon susira, mabayad naman ako duman sa supplier nin mananggatos po bali 11,000 palan duman sa ano yan sa 100 kilos tawan 10 kilo mabayad ako nin 10,000 duman sa supplier igwa akong 1,000 ako ang broker siring po yan kaya iyan ngunyan tutok dulon yan kan mga tao na siyempre nasa administrasyon naman ngunyan. Taday man pwede na. Bako ka man kaapil, ikan magdidilin siya ngunyan. Diba? Ikan magdidilin siya ngunyan. Mauwaran digdi so broker na dating nasa administrasyon kay ito ni dating Mayor Geraldine Rosal. Kung siyang katiwala dyan sa Legazpi Port. Kaya ako dyan, maging kami po, saruman sa mga supplier kan sira. Dati dyan sa digdi sa Legazpi. Ngunyan, dahil naman kami digdi sa Legazpi ta. Yun ang nga niyan ang patakaran na imbis na so buyer mo makaburo barato, kaya minamahalo ng sira, dahil lang sa broker, imbis na makaburo barato po tabi, so buyer, tangani na pagbakal po kan tao, buro barato, panindi 10 pesos at least, duman na kami sa iba. Dahil man kami talaga actually, dahil kami, saro man kami sa supplier, dahil man kami dyan nag-supply digdi sa Legazpi, dahil man kami nagdadara digdi, kung igwa kaming 500 kilos na sira, o 300 kilos na sira, dahil man pagdadara digdi. Duman naman kami sa Tabaco, or even Santo Domingo. Duman, direct na po tabi, dahil, an style duman, pagdara mo po tabi sa Peaceport, mabayad ka kan ticket, kada ticket 20 pesos gayon, sarong cooler 20 pesos sa city government man kan Tabaco, diretso na subayer, day na po tabi nin burulonganoy.
Ngunyan, siring na sana kayo ni, tangani na dahi kita magka litsi-litsi digdi ha. O na po. So mga bako kumbinsido ta, iyan po, yawa may kontrata ka mo, sadto sina, magaragyang ka mo sa korte. Siyempre, an igwa man giraray kayan po tabi kay final say, si Mayor Pido Garbin. O siya ang mayor ngunyan. Ako na nindi sa sadiri na, sa sadiri din do na, may pagbabago talaga ta. Bago nga ni so mayor. Bago sa mayor, wala na kamong magiginibo diyan. Ngunyan, alimbawa man duman sa kay Alvarizo, lalo na ta siya baga po tabi so at yaon dyan sa sektor na yan, pwede ka man siguro po tabi na magnegosyo sa ibang lugar, bako na digdi sa Legazpi, nin arog ka na klase na ikang broker. So mga siyempre ta, aloy ka na dyan, igwa ka din mga supplier, duman mo na yung kami naroon sa mga supplier, duman na sa ibang lugar. Total, sa totoo lang, dahil man pwedeng magbawal so LGU Legazpi kung saan ka gustong magkuhan sira, as long as naan sira po tabi, matanos, nag-agi sa inspeksyon, matanos po tabi, bako lapa, bako binumbahan, bako kung sinusahan, kung ano-ano. Pwede yan ipabakal. Tapos, so, takwang baga, may, iyan bagang mga parasira dyan sa, alimbawa, digdi sa Legazpi, so may mga pwesto. Kamu baga po, nagbabayad din boys sa kwan, lokal na gobyerno, dahil man pwede na pagbuutan ka mo na digdi ka mo magkuha, dahil man pwede yan. Konsenso barato, konsenso barato po, duman ka mo magkuha na. Di ba? Tangon yan, ako on po tabi nindo na talagang may problema na ngon yan ta. Siyempre, ako man sanaan bago nakatukaw na mayor, siyempre, so mga tao ko man, iyo man na di kakaag ko ta. Paano man ito? Nagtarabang mang bangit sa ko. Di ba? Na dapat iyo man ito so makaka dirilin siya. Iyo ba ganyan? Ang bottom line dyan is pagdilin siya ininoy. Yan bottom line dyan, pagdilin siya noy. Bako man na mapakaray nga so kwanta dating pakaray data igwanin na mabayad po tabi baga sa LGU ta. Igwang resibo dapat. Kundi nagkaka-direferensya digdi so mga mabroker diyan sa sirata. Ito ang mas dakula. Andi din siya. Sosko man ka mo. Siring man sanasan ka simple. Sabi ko rin sendo po tabi, di nakata magpararalansihan ta. Ako, hindi man ako pwedeng malansita kaan, nata. Yaon man baga kita sa sektor na yan, sus Mario si po. Pagparalansiyon kita. 20 taon na ako po tabi yaon sa sektor na yan. Malansi pa kita gunyan, sus Mario si po. Di ba ni? Ma-report na sana si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Construction kan tinampos akan kalsada sa isla ng Siquijor natapos na ng DPWH. Kabahaging Nestor Kagitla, please Karin. Sa ulat na sinamiti ni DPWH Region 7 Director Danilo Villa Jr. kina DPWH Secretary Manuel Bunuan, Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, na kompleto na ng Department of Public Works and Highway ang pag-install ng mga road safety device sa palikulikong bahagi ng kalsada ng lalawigan ng Siquijor na nagbibigay daan sa ligtas na daan para sa mga motorista. Sinabi ni DPWH Siquijor District Engineer Francis Dale Ligotom na ang Road Safety Improvement Project na sumasaklaw sa paglalagay ng double rolling barriers sa mga delikadong kurba ng kalsada ng Luyang Puo Lassi Road ay makakatulong na mabawasan o maiwasan ang tindi ng mga aksidente sa bulubunduking lugar. Bago ang pagpapatupad ng proyektong ito, ilang aksidente ang naiulat sa mga mapanganib na bahagi ng kurba, lalo na sa gabi kung saan ang mga motorista ay tumatama sa tabing kalsada o nahuhulog sa bangin. Ipinatupad
ni DPWH Siquijor District Engineering Office Saclao din na proyekto ang paglalagay ng mga solar street light at solar pavement marker na dinisenyo upang tulungan ang lokal na komunidad sa bulubunduking lugar na walang akses sa kuryente. Itinayo sa halagang 95.53 milyon na pinunduhan sa ilalim ng 2023 General Appropriation Act. Ang proyekto ay pinahuhusay na ngayon ang kaligtasan ng mga motorista at turista na nagtutuklas sa kagandahan ng Siquijor Island Province. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, yaon man si si Mar Rodriguez. Kongresista muling hiniling ng sa NBI ang pagsasampa ng kaso laban sa mga bayarang vloggers. Mar Rodriguez, may report. DWGO Live Report. Mar, please come in. Muling hiniling ng lead chairman ng House Quad Committee na si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers sa National Bureau of Investigation ang pagsasampa ng kaso laban sa mga bayarang vloggers na nagpapakalat ng kasinungalingan, maling impormasyon at walang habas na panglilibak laban sa mga miyembro ng Quadcom. Binigyan din ni Barbers, chairman din ng House Committee on Dangerous Drugs, na hindi na nila kayang palagpasin ang walang pakundangan at garapalang paninirang puri na ginagawa ng mga bayarang vloggers sa iba't ibang social media platform upang sirain ang kanilang pagkatao sa pamamagitan ng mga fake news. Nauna nang sinabi ni Barbers na masyado nang namamayagpag sa social media ang mga bayarang vloggers na di umunay pinopondohan ng mga taong nasasagasaan ng kanilang investigasyon na ang layunin ay siraan ang kanilang kredibilidad at integridad ng House Quad Committee. Dahil dito ay ginigit ng kongresista sa pamunuan ng NBI na kinakailangan ito magsagawa ng isang malalim at masinsinang pagsisiyasat upang matukoy at kasuhan ang mga bayarang vloggers na pinopondohan niya ng mga sindikato na sangkot sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO para magpakalat ng mga kasinungalingan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Pati vloggers na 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 pag-initan kan Quadcom Pero kung daiman ako, ang pagtubod ko kasi kung daiman ano yan? Kung daiman po tabi nakakuan kung daiman po tabi iyan ano yan siguro kung day ka mo nagpuon kan mga investigasyon din dong kuan minsan talagang nahihiling man na talagang iba man yung pigdadalaganan day man ko ta naging problema pa ko kundi namamalisyahan nga ni so Quadcom Quadcom na nataso kuan ba ko man ding payment para turod sana para
Para tarabad-tabad sana fight in na yun. Yan po yan. Iyon ang problema ta sa Pilipinas eh. Yan ang problema ta sa Pilipinas eh. Kamusta na so, ano yan? Kamusta na po tabi? Habo eh. Kamusta na so abo? Kamusta na so muya? Tapos kamusta na so muya? Tapos ano yan? Kamusta na po tabi so gustong kuan? Gusto sana kamuso makadali. Paano man supig dadali din daw? Iyon ang problema baga. Gusto sa sindang bida. Paano man so kontrabida. Naman pwede ang pelikula sa bida sana. Dapat igwanin kontrabida. Tangani na mahaman ang pelikula. Na kung puro sana paumaw, dahil man sa politika, pirmi nang may kontra-epektos. Kung sa bilyar, kontra-epektos. Iba so dalagan kang bato. Imbis na pao yun, pa-reverse bato. May epektos eh. Di man pwedeng puro na sa napao yun kita. Sos Mariosip po. Diba? Di man po pwede yan. Okay? Ngani na maintindihan nindong mga litsogas ka po. Gusto sa palang sukwad kung pagpara sinda sa para magparapang tira. Abo sindang pagtirahon. Saka. Una mo so sindaan ko ang perpekto eh. Ang perpekto digdi si John Asagraman sana perpekto. Di ba? Sige. 1 minuto na makalampasan na alas 7, maparam na kita.